Naimbag nga rabi itay amin kakabsat, ada tayon di may kapatod, Domingo iti Quaresma. Intay man, ikarkaragan ti kararuan ni Rigoberto Calyaw, ken amin nga minminatay da. Mangisala kang Kristo Diyos, amin tilangit dayawin daka, imunan nagdakdakil ngayon mo, di upami na pinarswa. Kristo ngari siksikan, di pagdamdami, di ko'y itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Iraman tayo ti kararag tayo, ti pagyaman ni Hermenio de Vera, ni Nelly de los Reyes, ti Ontalan family, da Gordon ken Luis Bros, ni Clarence Docusen, Ernesto Corpos, Mayo Franesa, Adolfo Madrigal, Nimpa Madrigal, Teresita Gakayan, Marilo Castañeda, Cristi Colaton, Josephine Franiga, Elvira Barbadillo, ken Philip de Guzman. Kakabsat, ti panagayat ti Diyos, aglaplapusanan, inted na, imbaon na ti kakaiso na nga anak na kada tayo, ta itanok na tayo, babaan ti panagsakripisyo na ipaay kada tayo, ti napasanto ti panagbiag tayo. Agdaydayaw tayo iti managayat a Diyos. Tapno nga may karita yung magiranod, iti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, pwede iti basbasol tayo. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ng agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
siga, mga sigabon. Mga siga, mga siga, mga sigabon. Kristo ka siya nagpakawanen nakat, di mo'y palubos. Akin ka masinaan, mga siga, mga siga, mga sigabon. Mga siga, mga siga, mga sigabon. Mga sigabon. Kumararag tayo. O Diyos, babaan ni Kristo a verbum, nakakaskas daaw ti panangaramid mo ang maikapya ti tao ken ka. Ipaay mo kadita dagiti Kristiyanos itinarigta nga ayat ken tinaragsak a pammati. Aggagarda amang rambak iti piyesta ti papatay ken panagungar ti Apo apoon ti kapya. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti may kadwa libro dagiti Kronikas. Tinulad dagiti papangulo ti Huda, dagiti papadi ken dagiti tattao ti aramid dagiti nasyon, iti aglawlaw da iti panagdaydayaw da kadagiti nakitikitan aladawan. Iti kasta, tinulawan da ti templo a pinagbalin ti Apo a nasantuan. Itultuloy ti Apo Dios dagiti kapuunan da tinangibaon kadagiti mangbalaag kadakwada agsipud ta kayat na nga ispalen dagiti tattao na ken iti templo na. Ngem rin nabrabak da dagiti imbaon ti Dios. Di daing kaskaso dagiti sauna ken kinatkatawaan da dagiti propeta na. Nagangayan na kas tao na iti pungto ti Apo kadagiti tattao na ket awanen ti makalisi. Pinuuran dagiti kabusor dati templo ken ti syudad agraman dagiti amin a palasyo ken kinabaknang ti syudad. Ket rinebada dagiti bakod ti syudad. Impan na ije Babilonia dagiti nakalasat iti panakapatay. Sadyay nagserbida akas tagabo ken kuana ken kadagiti kapututan na agingga a pimigsa ti pagarian ti Persia. Iti daytoy natungpal timbaga ti Apo ken ni propeta Jeremias iti kununan. Aglangalang to ti daga iti lasud ti 70 tawen asukat dagiti tawen a panaginana asaan anangilin. Iti umuna tawen a panagturay ti Ciro ang emperador ti Persia. Tinignay ni Apo tapno mangipaulog iti bilin a may surat ken maibasa iti napigsa itintero a paset ti pagarian na. Naaramid daytoy tapno matungpal timbaga ti Apo ken ti propeta Jeremias. Kastoy ti nailanad. Bilin daytoy ni Ciro nga emperador ti Persia. Insad nak ti Apo a Dios ti langit tapno iturayak tintero a lubong. Inted na kanyak ti annong amang bangon iti maysa templo ngagpaay kuana iti Jerusalem iti Huda. Ita da kayo amin na tattao ti Dios in kayo iti Jerusalem sapay kumata kumuyog kada kayo ti Dios. Ti sao ti Apo. Jakto kumamakakanta manen no saan ka malagip. Yakto kumamak ang kamanen sa ang kamanen.
Idi aginina na kami tigid dagiti karayan ti Babilonia. Nagsangit kami ang nakalagip itisyon. Insabit mi dagiti arpami kadagiti kayo a karawawe nga adday ti asideg. Yakto ko makakanta malen saan ka malagip. Tapagkantayan da kami dagiti nangitalaw kada kami akas balod. Ibaga daragrag saken mi ida akunada. Kantaan da kami ti kanta may papan itisyon. Yakto ko makakanta malen saan ka malagip. Kasano kantaan mi iti kanta ti Apo iti sabali a daga. Diakto kuma makatukar manen iti arpa no malipatan ka, O Jerusalem. Yakto ko makakanta malen saan ka malagip. Diakto kuma makakanta manen no saan ka malagip, no malipatan ka kang runaan arag ko. Yakto ko makakanta malen saan ka malagip. Ti maibasa na daw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Nupay makuna anatay tayon, gapu iti kinasukir tayo, nawadwad ti asi ti Diyos, ket kas taunay ti panagayat na kada tayo, pinagbiag na tayo anairaman ken Kristo, ti parabor ti Diyos, tinakaisalakanan niyo, iti panakipagmaysa tayo ken Kristo Jesus. Pinagungar na tayo anairaman ken kuana, tapno makipagturay tayo ken kuana sa dilangit. Inarabid na daytoy, tapno iti amin a tiyempo, iti masakbayan, iparang na iti nasalsalumina a kinabaknang, ti parabor na, iti panagayat na kada tayo, babaen ken Kristo Jesus. Taga po iti parabor ti Diyos, na isalakan kayo, babaen ti pamati, saan nyo abukod nga inaramid, nyo diket sagot ti Diyos, awan ti mabalinyo apagtangsit, ta saan nyo nga aramid, datayo ti aramid ti Diyos, ket ti panakipagmaymay sa tayo ken Kristo Jesus, pinarswa na tayo nga agaramid iti naimbag, nga insagana na nga aramiden tayo, ti sao ti Apo. Sikadang kamako nga akong pag-ibilbilin mo, manay dayang tibalik kaso, maitantan mo, tinagan mo, Maitantan o tinagan mo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus ken ni Nicodemo, kas iti panangibayog ni Moises iti sinanuleg iyalit ang masapol ti panakaibayog met ti anak ti tao tapno agbiag nga agnanayon ti siasino man amamati ken kuana. Gapo ti kastaunay a panagayat ti Dios iti lubong. Inted na ti kakaisuna nga anak na tapno ti siasino man amamati ken kuana. Saan amatay no diket agbiag nga agnanayon. Ta saan nga imbaon ti Diyos ti anak na dito'y lubong, tapno ukomen na ti lubong, no dikat isalakan na. Saan ang maukom ti siasino man ang mamati iti anak, ngem na ukomen ti di mamati, agsipod ta saan anamati. Agsipod ta saan anamati iti kakaisuna nga anak ti Diyos. Daytoy ti pakaukuman, imayen ti silaw dito'y lubong, ngem agsipod tadakes, dagiti aramid dagiti tattao, kinay kayat dati sipnget ngem tilawag. Ti siasino man nga agaramid iti dakes, kaguran na tilawag. Ket ti saan nga umasideg iti silaw, ken saan nga umasideg iti silaw, agsipod tadi na kayat maipakita dagiti dakes nga aramid na. Ngem ti agaramid iti naimbag,
umasideg iti silaw, tapno maipakita amayan nurot iti Diyos dagiti aramid na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayo ti may paiken kao Kristo. Good evening. Inya ti kadagiti sabali nga puli inya ti trademark nga ibagbaga ti Ilocano. Ilocano ket kuribot. Dakkel mo launin kuribot. Nga pagsasauda Ilocano kuripot. Di mat? Kunada Ilocano kuripot ngamno datay matibang ibalway. Kasla haan met. Tano datay mo ti agbisita ka na mabalbalin ka ngurong-ngurong mo jay kaulam uno kaldig mo nadala bisitam. Datayo gamin amutay nga imaidan kala ko tingamin ka nyanaganan kakontra na ti kuripot barayuboy nya. Barayuboy. Kada tayo para kanyak haan mga kuripot tapaya no anya laeng medyo umiso isa laeng ti pagkuan tayo. Adda mo dagiti talaga nga tanga kuripot nga tataham mo lang nga Ilocano adda mo dagiti dadduma. Ngem tayo napateg ngamin. No haan nga masapul nga hang una importante na mabalbalin hantay nga paggastuhan apaya basit garut ti income tayo ta basit ti matalon basit ti makwa dagiti ladda ti abroad dagiti kasdi kuma. Wen iso nga no mas wedding ko na tayo ka no mabalbalin no adda badoy apurawon haangkay nga mapan gumatangen tadeta badom nga agkasar mamaminsan mo nga usaren awanton. Kala kasi ti kapatig na kanya tayo haan nga daytay mapamuyotangan. Diya ka mo da kay sige barayuboy kay sama nga dadduma nga apang kala maki-birthday ka gumatang ka pa ti baro abadom nakalong lives ka met nga giyawid kan tumo laeng. Haan da tayo ka napateg haan mga daytay imutan gibagi ngam no how ti paggastuan daytay laeng importante. Da tayo pa agad ti kayat tayo pa di sakit tayo nga uray no haan nga nabungga basta hang ka nga si uutang kada nga iutangam diay. So kuripot kunada kanya tayo. Sa bali mo ti barayuboy kagontra na ti barayuboy aggas-gasto na sobrang diya income na ada utang na hanapang panunutan di pateg na alilat ta barayuboy. Malagip yo di pangarig na di duwa nga anak nga pinagbingay na di prodigal son. Nya anya tinaramid mudtoyon tay bingay ko kunanan ijay arin. Innalanan hanapin ang panunutan ing gasto na imbarayuboy na latan kasla awan hanna nga na ipatigan kasla hanapin nanunutan niya masabayan na whatsoever basta imbarayuboy na. Na barayuboy kunana dijay kasi mo ti pagsasao tayo na barayuboy tay unay kunada. Ngumda tayo magami nga Ilocano hangka mga agbaling nga kuripot hangka mga mabaling agbarayuboy ngamin awang nga rod. Dahil di inang ko diya kamo no kuripot wunuhaan. Kuripot nga taa. Mas pangarigan ko imbag kat tatana tadagla ko ti tabo nga dagitay baintay lahat ng klase iyay mo ubog tinawaran da bainti mo ta motor hindi ko ang gunanak baintay pera motor tatan imayan ka baintay depende sa klase kunanan hanan nga maitor nga ibag nga bainti kada kami ti tabo mi ka nalagda hanggang gumagatang ti tabo di tabo kadi may kat di na may mabitak mo ti tabo mi di ka talaga nga dimakdaklan mi manutawon. Dito ngay ragadyam ti ulo na nagikatan ti kaltex nga dito asite. Ngay ura niya kaskatam uri marunot amin nga markana nalagdam to pay laang mabali mo pay nga ikakok na sulpang ni ading mo. Nga mabitak day ura ibansag mo. Titasami kada pay lang naabutan mi pay laang mo da dumati tasami ka dito ngay nagpuposkol nga dagitay baso tinis kape. Oo, kana day. Na uri may baltog mo day nga basta-basta mabuong. Tiduyog may ay kasabot no saan ni inang ko dagiti nagyan ng tinoodles andiyan mo no kuripot ni inang ko ti pagpunas may nadabado nga daan abi balbal nga paya regis-regisan na pintas mo yung design na iso ti punas hanggang gumagatang ti punas kasi mo diyan mo no kuripot mo no awan ti igatang equals awan igatang di jala barayuboy nya ti barayuboy
na subsubrahan na pampanunutin. Nukit kitaan tayo dito ibanghelyo tayo dagiti maibasa tayo. Barayuboy ti ayat ti Dios. Datayo ko makati kuripot, ay mga kuripot, imaidan tayo niya, kala ilalaen tayo. Kada di barayuboy, haan na nga ilalaen. No kunukit kitaan tayo, nabuslon, kuna natin umuna nga maibasa niya, ay maikadwa nga maibasa, nabuslon. Nya, nawadwad ti ayat ti Diyos. Ngumnukit kitaan tayo, na barayuboy, apaya, haan na pulos pinanunot, ti kina Diyos ni Jesus. Imbarayuboy na, imbuyat na di ayat na kanya tayo babaan kin ni Apo Jesus. Nabarayuboy dahit ang ayat. Han na nga pinanunok. Haan nga nagkadkad. Tada tayo madimat no dahil dapat sakit tayo talagang kuripot tayo sa mga Ilocano dahil gimatang ka. Ngada kursonadam kuma. Into no nagatang mon kalajirinam ko. Apaya nga taaya, sayang. Diyan mo na, dakas diyan nga rin na yung barayuboy kayo siya. Datuman no dati mailaw ang kugumatan no dati medyo na kasla masayangan ton di jay rin na. Kanya niya po Diyos, haan. Apaya imbaon na, ti kakaiso na nga anak na barayuboy nga ayat. Haan na, awan reservation na, haan nga nagkitakit, haan nga nagbabawi, nagbarayuboy nga ayat. Iso di jay. Ti kunana ti ibanghelyo tayo, masapol ang maibayog. Kas pa nang ibayog ni Moises ti sananulag, maibayog mati anak ti Diyos, anak ti tao. Ijaylit ang tapno maitanok, tapno agno ti mamati kanya na agbiag nga agnanayon. Dahil ti mati sa ludsod kadagiti dadduma, handa mga mamati nga ni Apo Jesus ke Diyos. Tao laeng, propeta laeng kunada. Sino makabaal di naramid ni Apo Jesus nga tao nga ordinaryo ori magician ka. Diyos ay isuna. Kada jajahang nga mamati, nadusan. Iso di jay, masapol nga maibayog kunana. Daya ti analogy da jay, di bantay kalbaryo, di jay tuktok, tapno agsabat, ti langit kendaga, babaan kin ni Apo Jesus. Nabarayuboy nga ayat na, tanumampay ko na tayo nga awan kaikarian tayo, numampay ko na tayo nga nakapsot tayo, awan serserbi tayo ti imatang ti Diyos, ngam iso na, inbarayuboy na di ayat na kada tayo. Sobra di di inbuyat na nga ayat na kada tayo babaan kin ni Apo Jesus, iso na ibayog iti cross. Katiki ti misyon na mo daytoy, ti kunana, para kanya tayo nga tattao, tapno amin ang mamati king kuana at danto biyag na nga agnanayon. Ti saan ang mamati nadusan, tapaya saan nga mamati iti anak ti Diyos. Nagdagsen. No namati ka at dabiyag mo agnanayon, ti saan ang namati at ti saan ang namati nadusan, tapaya haan nga namati ti anak ti Diyos. Evaluaten tayo mo ti bagbagi tayo. May bagatay nga tanga mamati ka kin Kristo. Usto ka di nga mamati ka kin ni Kristo. Nang dayay. Naday iso day kung kunak ka dagita ako light tayo. Sakbay da nga ori dagiti agibasbasa. Sakbay da nga mausungan idi. Ipakita yo nga adda pamati yo kini Apo Jesus iti nasanto na sakramento, uray basit laeng. Usungan kayo. Investituran kayo. Ngamno awan. Kala naglaka mo ti mangibaga nga bagi ni Kristo. Amen. Mamati ka nga bagi ni Kristo. Amen. Naglaka nga ibaga. Un mamati but the action, ala ko mamut nalpas nga nagpakomunyon, kaslala nang ito pakti abal-abal nga kinirog, umangang kayo. Naglakang ibagam nga un bagi ni Kristo, mamati akin ni Apo Jesus, ngam kaslakan lang nang ito pa nga kaslaawan anan yaman na. Ibagam un, naglakang i-declare, naglakang ibaga nga mamati at dapang mati kin ni Apo Diyos. Ngam di ay kasla naglakang ibaga nga dapang mati, ngam di action kasla nagrigat nga makita. Mamati tayo, ng Apo Santa Maria. Mamati ka kin Apo Santa Maria. Awan naglakang ibagam. Ag Santo Rosario ka, dumawat ka ti panang ibabaot na. But the way,
you recite, you pray the rosary ka kaslamahaan. Oy, agkakaawatan tayo haan. Oh, kasla naglaka nga ibaga, ngamin nga, un mamati akin niya po Diyos, mamati akin niya po Jesus, but the wagas ti pa nagbiag, nagriga mga patyan. Iso ti kunana, ura ideklara tayo, nagdagsim dati dosa na kunana nyo, no, hangkay nga mamati ti anak ti Diyos, nadusa kayon tahang kayo nga namati, iti anak ti tao ko ni Apo Jesus dayjay. Uray mo ila di wagas ti pa nagbiag tayo Uray mo, kasla ko mangay, no daduma di pamatay ko, dadalo ulo. Ngam di wagas ti pa nagbiag ka nagaddayo. Ibagam nga mamati ka ni Apo Jesus, naunag ti pamatim, ngam di panagugug, panagugugalim kini kabsat mo, kaslamat. Diyak mo ni Apo Diyos ti ulo, di bagi ka demonyo. Mabalingat ang agtipon dayay. Nga daytay, mun managkararag ka mo daytay, giulong ko nagkwamang, ngam diwagas ti panakilangan mo, Allah. Oh, pamarpardaya, mintangsit, man inya na ganan, kasla isaw ti kalkalainganan nga awampay na saya at tinaduma. Kasla di ulok ni Apo Jesus, ngam di bagi kasla maggaraw ti, gyadada yung Apo, mga taa. Di nga di kung kunan nga, naglaka nga i-confess ko na tayo, mamati ak kini Apo Diyos. Ngam di wagas ti pa nagbiag mo ko, awampay marinada nga ayat. Awampay marinada apa kumbaba. Awampay marinada mo nga kaslaki na imbag mo. Kati Diyos ka na imbag. Mamati ka kini Apo Diyos, kaawampay marinada nga panangisakit mo kini kabsat mo. Kasano nga rin nga taday dyan? Di pamati tayo sa ulaang words. Ngam di wagas ti panag... karit na maaming kanya tayo dahito kakabsat. Awam mga hantay mga kanayon nga perfect. Nga inaldaw. No aduma ka nagtayomat, mailawan tayomat. Ngam di jay, no adu mga porsyento di jay handa nga mari na nga di pamatim ka isote gargaraw mo ay kaadayo narigat Apay nga rumbang nga mamati tayo in the first place pailaan ka, dahil ko mapamati tayo ka agyamyaman tayo, apay nagbarayoboy ti ayat na. Nagbuyat ti ayat na, babaon kin ni Apo Jesus. Isa kumamang nga awan ti business tayo nga, agiin nagom, agsisinakit tinakam, ti gurgura, ti biyag mo ka, bumalbalis laeng, gumangantila dito yung lubong, kinagsayang ko ati ko mapampanunutan tayo, agyam-yaman akang kanayon, kini Apo Diyos, apaya, inted na nga, di kakaiso na nga anak na, nagmayat ko maano, dahi giant ti business tayo. Nagmayat ko maano, kas di puso tayo. Agserserbikin ni kabsat, mariri inada nga adda Diyos, gapuking ka, nagmayat ko mamut karit na mut halatata si mana, lagi pun tayo, isugard nga, agis istasyon tayo. Di Station of the Cross tayo, anya private, grupo, sisa, gimong, mayat ang aramidan tayo dayjay. Ngam dayjay pa nang sursurot tayo kung madya estasyon na, napinpintas lahat ako maano, iwagas ti panagbiag tayo ka mari-ri na. Ngayon, surutan tayo, ag estasyon tayo, dayjay kumamuwagas ti panagbiag tayo ka madmadlaw da. Dayjay kumaati at da pamati na. Kati ko na tayo nga ka, haan lang nga balikas. Jibiyag. Hala kakabsat at asimana. Dandani manan. Kwaresma, dandani si manan. Next weekend. Adda ka din nagnaan na, adda ka din paunagan, adda ka din pamati nga nabukulan. Tapno nalaklak ati mga ibaga nga ibalikas nga mamati akin ni Apo Diyos, mamati akin ni Apo Jesus. Hala, mabalintay pa lang nga paunagan, mabalintay pa lang agkararag. No medyo narabaw pa'y, mabalinti dumawat na ununag nga pamati. No kanayong kaagkararag, mabaling ka mo nga idawat. Number 1 nga kararag tayo ko paunagam ti pamati. Paruyak-yak tayo ti pamati, mamati iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga, ken kadag iti amin amakita, ken iti may sa nga apon ni Kristo,
Bugbog tong anak ti Diyos. Nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtao di ti napaypayso a Diyos. Naianak sana na parswa. Diyos sa kasmet lang iti ama, kat gapu ken kuana, na aramid dagiti amin ngadda. Gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Immulog nga naggapu sa dilangit, kat nangala iti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kas tamet anay lansa iti krus, gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuog ket na itanem. Nagungar iti may katlungal daw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Humayto manen na si dadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat no saan ana ilansa ni Apo Jesus a Kristo iti cross awan kumamat ti pannakaisalakan tayo. Ngarod da tayo amayat a makiranod iti makaisalakan nga aramid ti Kristo masapol a makiraman tayo met ti pannakailansana iti tunggal panggep umararaw tayo Apo isalakan na kami. Agpaay iti simbaan, tapno iti panagbalin na pagtuladan, tina Kristyanuan a panagsagaba, iturong na ti amin a mamati kini Apo Jesus, ti panagungar ken ti biyag, kumararag tayo. Apo isalakan na kami. Agpaay karag iti mangidadaulo iti lubong, tapno saan da kuma a mailumlom iti sitnget ti pandagkunniber, kem may turong da iti lawag tinapudno a panagserbi. Kumararag tayo. Apo isalakan na kami. Agpaay kadagiti Kristiyano nga agdua-dua ti pammatida. Tapno iti baet ti panagsagaba, rigat ken problema iti biyag. Masursuro da kuma nga waten ti bukod da panakailan sa iti krus ken ni Kristo. Kumararag tayo. Apo isalakan na kami. Agpaay kadagiti agtutubo ditoy lubong. Tapno masursuro da nga iturong dagiti arapaap da ti biyag iti pagpatulad ni Kristo. Ket maiturong damet dagiti kapatadan da iti baro a biyag ken Kristo. Kumararag tayo. Apo isalakan na kami. Agpaay kada tayo amin. Tapno masursuro tayo met ti mga presyar karagiti krus tayo iti biyag. Iti namnamang iti maysangal daw. Makiranod tayo tumet iti panagungar ni Kristo. Kumararag tayo. Apo isalakan na kami. Agulimek tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Manakabalin nga ama, awatem dagitoy dawat may itinagan tinailan sa iti cross nga anak mo, nga iti maysa nga aldaw, makipagungar kam tumet ken kuana, isa makipagbiag ken makipagari ken ka ken ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Bendición
sadot miken ka. Di Santa Misa idatun miken ka. Dengkem kataku araraw miken ka. Dede ka ba sa Di Santa Misa idatun miken ka. Dengkem kataku araraw miken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya ko o atin na kumadag ito daton kadagita imam. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo siraragsak kami amang iroknoy kadagitoy daton agubwayan ti pannakaisalakan mi aramidem kadi tay papuso mi ti mangipateg kadakwada ken kastamet apatauden dati pannakaisalakan ti lubong gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Sa great tiya. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumbeng. Pudno na ya maikarigat rumbang annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Tasika inkeddeng mo ababaan ti panang parparit mi iti bagimi terredem dagiti kinadakes mi patanukem dagiti pampanunot mi. Ited mo pa iti kinamaingel ken iti agnanayon agungguna kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ket agdadanggay da amang itantanok ken ka. Iso dawatin mi nga ipalubos mo kuma kay timpuyog memet tinakurapay at imak mi kat konami adi agsarday. Santo, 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 Diamo a Dios, dagiti amin apaswan. Di langit ken dagat, napno iti papaiday-dayawan. Hosanna di katawan, madaydayan. Diyumay tinagan ni Apo, Hosanna iti katawan. Pudno ay Apo, habiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kat ti paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana halaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tada ito'y tibagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tada ito iti kalis ti darak
darati baro, ken nagnanayon atulag. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kining ka panagungar, Inna kami salakan si kaananubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo amay kari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to kaneng gasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada amang itantan ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket balwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariyam matungpal kumatinakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam kaldaw itoy ti kanen mi ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog. Isalakan nakamket ti dakes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngeti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kanitiya ay na Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray. Manakabaling kindayaw, tagnanayon, itinto at sa O apo mi a Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapukan niya ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sa kumama. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo aming kapya. Kordero ti Diyos sa mga ikat kadagiti mas basol to'y lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mga ikat kadagiti mas basol to'y lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mga ikat kadagiti mas basol to'y lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanya. Anti may sala nga sa mapaimbagton ti karara.
sa di matukot to'y isip ko, tapaya nga inda tungo day tabyan, itikas kanya kapaswan. Nakakaskas daw ti ayan mo, ulos sa di matukot to'y isip ko, tapaya nga inda tungo day tabyan, itikas kanya kapaswan. Natanok nga yan, daindaklan nga yan, nasudi nga yan. Natanok nga yan, naindaklan nga yan, nasudi nga yan. Nakakaskas daw di hayat mo, ulos sa di matukot to'y isip ko, tapay ayaw nga inda tungo day tabyan, itikas kanya kaparswan. Natanok nga yan, naindaklan nga yan, nasudi nga yan. Kumararag tayo. O Diyos, silawam amin nga umay dito'y alubong, silawam kadmet dagiti puso mi, babaan tiranyag ti grasyam, tapno mabalinan mi akanayon timang pampanunot, kadagiti makay-ayo itadayag mo, ken tapno, naimpas ni kan ti panagayat mi ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo da kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santon a misa, intayon iti ayat ken kapia ti Apo. Yaman tayo. Nembagarabi itayo amin Apo. Daw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Dios tayo kinayat, adungal daw ti naglabas kanya, ngimday tuyeng ti mangkit pudno aragsa.